Hi, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase. Apuni khan thumbnail te jani kena ase ki aji Mother's Day laga nam para offer di ase eneka apuni khan jani pai ase. Etu nishina moi dukan te pongji kena ase. Hodai etu laga dukan update kuri thake. And then kunba moi laga viewers khan para bi hudi thake ki offer ase na nai gate laga eneka hudi thake ase. Etu karne apuni khan kismat bhal ase. And then moi jaga khan bi dekhai dibo. Hoile firstly gate tu kiman kiman dam ase etu dekhai dibo. Yate moi ki hi kobi koi ase. Hodai toh yate dukan malik khan para koi thake. Aji toh moi bi olop experience lobole mon ase. Etu para ekbar koi dibo. Nam toh gate laga nam toh muk para bi nokolabo pare. Ada thi nai etu laga hoile bi ekbar koi dibo. Firstly, yate ekbar sabi etu ukulele na brother na? Ukulele, ukulele. Ene hobo, ukulele mati ase toh 2000 para di ase. Mangia toh kiman thakisile? 3 5 laga 2000 para di ase de, Mother's Day laga nam para di ase de. Etu karne kunba nichu laga ama khan play kura interest thakile etu di dibi. Etu duita bi same price ase aro dam toh eki ase. Aro etu toh koile kiman thakisile? Etu toh 5500 offer de. Aro ini original price kiman thakisile? 7 5 laga toh 5 5 para di ase. Toh tate para apuni khan buji jabi. Aro sob dhuri thakile video bishi lamba hobo aro etu Yamaha na? Yamaha aro etu Gibson. Acha, etu laga kiman thakisile? 2300. Etu offer laga dam koi ase, mangia laga toh olop bishi ase. Aro etu wala toh? 3 5. 3500. Aro etu? 2 3. 2300. Aro etu wala? 3000. 3000. Aro etu wala? 5 5. 5500. Etu apuni khan lobole mon jai ase koile ni screenshot bi loi kena bi ahibi. Aro yate ekbar dekhai dibo. Hoi. Yate para moi dhuri na ekbar dekhai dibo apuni khan ke, sabi. Price toh yate 13,500 mangi hoile bi 10,000 ke di ase. Tahan etu offer price bi likhi likhi na di ase. Aro etu wala bi 14,500 laga toh 10,000 te di ase. Iman komti para di ase. Aro etu wala bi sabi. 13,500 laga toh 10,500 para di ase. Aro etu likhi na nai, 17,500 na? Kiman para di ase etu wala? 17,500 laga toh 15 para di ase, 15,000. Aro etu toh 15,999, ini 16,000 dhuribi. Etu laga toh koile 11,500 para di ase. To, apuni khan ahi kena etu khan sabo pare de. And then, aro ephale bi ase na? Electric guitar. Naam ki ase? Electric guitar. Oh, electric guitar. Etu electric guitar ase, mangia toh koile 16,000 mangi ase, hoile bi off toh 13,000 para di ase. Aru ephale bi sob ase de, apuni khan ke sob dekhai dile toh apuni khan bi confuse khabo la. 13,000 laga ase, etu 10,000 para di ase, aru 17,000 laga 13,000 para di ase, 15,000 laga 12,500 para di ase. Aru etu direct 7000 di ase. 8500. Oh, manga toh na? 8500 laga toh 7000 para di ase. Aru etu toh 19,000 laga toh 15,500 para di ase. Etu mane komti hoile bi 2, 3000 eni komti kuri ase takhan. Aru etu sob yate bi offer ase na? Hoile etu price likha nai na yate na? Price. Acha, etu khan kiman kiman di ase? Ini ekbar di koi dibi. Etu la toh 5 na? Etu bi 5. Acha. Etu la toh 3 5. 5500 la toh 3 5 te di ase. Acha, 5500 laga toh 3500 para di ase. Aro yate bi enika offer ase. Bishi dekhai thakile apuni khan matha khurabo. Aro dusra gate khan ase nai? Purana khan. Purana khan toh nai. Nai na, purana khan nai na. Iman ase na, do in dusra. Etu khan la toh stock te rakhi na ase. Acha, acha. Dusra color khan na. Oh, acha. To enika koi ase malik pura. Etu gate laga toh tahan stock te rakhi na ase koi ase. Apuni khan alag color bi pai jabo aro etu loi kena khotom hoile bi aro stock te available ase enika huni pai ase. To koa nishina, ini dusra saman toh nai, iman ase na brother na? To koa nishina, bishi manu para huda bi hudi thakishe, gate laga offer khan, etu karne apuni khan ahi kena etu dukan te lobo pare, moi contact number khan bi sob rakhi di ase. And then, good news ki ase koile, bhal kotha tu ki ase koile, takhan para deliver bi kuri dibo. Dimapur area hoile toh 100 rupees, aro alag alag district te bi pathabo hoile bi tate bus laga charges hisab para lobo. Tate fix nai, kunba 300 bi lobo pare, kunba 400, kunba 200 bi lobo pare. To etu hisab para etu dibole ase. Aro moi ekta kobole mon jai toh, iman offer dia pichete ahi kena morom para aro discount nakuribi. Yate dukan malik takhan toh koile church te kam kura manu hoa karne, alag jaga te toh Mother's Day laga offer toh dia nai hola, hoile bi tai para apuni khan karne dia laga ase koina, apuni khan opor etu koi di ase. Toh moi address khan bi apuni khan opor bhal para bahar te jai kena dekhai dibo. So apuni khan lobole mon jaise koile contact number khan bi di kena ase, tate contact bi kuribo pare, aro parise koile nijor ahi kena loa bhal ase, aro nijor dur te ase koile bi nijor laga ghor manu khan pathai kena lobi. Offer toh koile, ini aji moi la video dikha sa para start ase, toh tate para date 18 tak ase de. Etu karne apuna date 18 noha age te joldi lobi, aro parise koile toh Mother's Day laga gifts karne joldi kini kena koi, etu light candle khan eneka khan na, etu khan kini kena joldi dile ama khan bi bishi khushi pabo de. Moi toh maribo najane, aro giri jaile dikdar ase. Tui Mother's Day la gifts etu lobo. Ha? Gana kuri sabi. English gana kuri. Etu 14,499 ase, off price para di ase, offer para di ase, 11,000. Toh awaz ekbar hunai dibo de. Mic lagai na ase, toh bhal para nuhunibo bi pare na, hoile bi. Sabi, ekdam etu church khan ye maribole ekdam bhal, aro etu khan bi sob ase, ki koi, tai laga functioning khan na. Sabi. Isor mapa chulai dibi. Oh Isor mapa chulai dibi. Ama jiwan loi kena prithibi scenery ekta kuribo dibi. Church khan ye marile bishi bhal ase etu. Address toh poila bi apuna ke dekhai rakhishe. Utu side toh koile Chumu 3 mile, 4 mile para town side te aha laga ase. Eneka ahi thakile toh thik utu gari khan crossing kura jaga te supermarket phale bi jabo pare. Aro ephale eneka sida ahi thakile drill gate te olabo pare. Toh thik etu laga jaga te bazar ase etu, sobji la bazar ekta ase de. Purana bazar. Toh thik etu bitor para ahi kena eneka uthi jabole toh apuna ke dekha nishina yate para jabo, yate para jai kena sabi. Tune Music Store koina eneka likhi kena ase, aro contact number khan sob bi tate di kena ase, apuna khan etu direct contact kuribo pare de. Toh dukan toh etu ase. Toh bishi mata kurabole nai, Purana Bazar, sobji la bazar, tate ahi jabole toh apuna khan pai jabo na. Etu koi di ase. Guitar la toh apuna khan ke dekhai khotom hoise na. Etu karne kunba lobole mon jai ase koile toh tate jai kena Mother's Day laga special offer di ase, bishi komti para, etu karne apuna khan opor address khan bi sob dekhai dise, tate jai kena lobi de koina etu koi di ase. So morom kura karne Mother's Day laga naam te offer di ase, etu karne morom kurina kunu lobole ase jai kena contact kurina lobi kurina apuna khan opor te dekhai di ase. So thank you and God bless you. Bye bye. Bye bye.